Shwmae, a chroeso I ran 2 o uned 17 o'r cwrs sylfaen. Welcome to part 2 of unit 17 of the foundation course. Cofiwch I beidio edrych ar eich cwrs lyfr wrth bod ni'n mynd trwy'r drilio. Please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercises. Nawr, dych chi wedi dysgu yn barod I ddefnyddio mwyaf a lleia, biggest and smallest, I ddisgrifio pethau, to describe things. Dyma 2 enghraifft I adolygu. Here are 2 examples to revise. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf yng Nghymru. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf. Cardiff is the biggest city in Wales. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf yng Nghymru. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf yng Nghymru. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf. St David's is the smallest city. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf yng Nghymru. Ac yn yr enghreifftiau yna, ro'n ni'n disgrifio gair benywaidd, felly roedd na dreiglad meddal, because we were describing a feminine noun, then there was a soft mutation, y ddinas leia, y ddinas fwyaf. Dyn ni hefyd yn gallu defnyddio mwyaf a lleia pan ni'n defnyddio ansoddeiriau hir iawn. If we're using long adjectives, we tend to use it with the most and the least. A hefyd ansoddeiriau sydd yn gorffen gydag is ac og. Adjectives ending in us, is, and og, og, also use mwyaf a lleia. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf swnllyd. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf swnllyd. Cardiff is the noisiest city. Caerdydd yw'r ddinas fwyaf swnllyd. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf swnllyd. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf swnllyd. St David's is the least noisy city. Tŷ Ddewi yw'r ddinas leiaf swnllyd. Nawr, dyn ni'n mynd I ddisgrifio bwyty yn yr enghraifft yma, y sosban. Ond fellwch chi feddwl am fwyta eraill. You might think of other restaurants, not just y sosban. Y sosban yw'r bwyty gorau. Y sosban yw'r bwyty gorau. Y sosban is the best restaurant. Y sosban yw'r bwyty gorau. Y sosban yw'r bwyty gwaetha. Y sosban yw'r bwyty gwaetha.
A saucepan is the worst restaurant. Y sosban yw'r bwyty gwaetha. Beth am siop y gornel? Cofiwch, mae siop yn air benywaidd. It's a feminine noun, felly mae yna dreiglad. Siop y gornel yw'r siop ddryta. Siop y gornel yw'r siop ddryta. Siop y gornel is the most expensive shop. Siop y gornel yw'r siop ddryta. Neu, siop y gornel yw'r siop rata. Siop y gornel yw'r siop rata. Siop y gornel is the cheapest shop. Siop y gornel yw'r siop rata. Da iawn. Nawr, dyn ni'n mynd i ofyn cwestiynau, hefyd cynnwys yr atebion. Now we're going to practice some questions and answers using the superlative. Dyma deulu. So it's a family. Pwy yw'r tala yn y teulu? Pwy yw'r tala yn y teulu? Who's the tallest in the family? Well, tad cu yw'r tala. Tad cu yw'r tala. Tad cu is the tallest. Tad cu yw'r tala. Pwy yw'r ifanca yn y teulu? Pwy yw'r ifanca yn y teulu? Who is the youngest in the family? Ifan yw'r ifanca. Ifan yw'r ifanca. Ifan is the youngest. Ifan yw'r ifanca. Pwy yw'r mwyaf gofalus yn y teulu? Pwy yw'r mwyaf gofalus yn y teulu? Who is the most careful in the family? Well, Sian yw'r fwyaf gofalus. Sian yw'r fwyaf gofalus. Sian is the most careful. Sian yw'r fwyaf gofalus. Cwestiwn ola, pwy yw'r mwyaf trefnus yn y teulu?
Pwy yw'r mwyaf trefnus yn y teulu? Who's the most organised in the family? Wel, os taw un o'r dynion sy'n ateb, fi yw'r mwyaf trefnus. Fi yw'r mwyaf trefnus. But if it's one of the women who thinks that they're the most organised, fi yw'r fwyaf trefnus. Fi yw'r fwyaf trefnus. A dyna ni, diwedd uned 17 rhan 2. Da iawn. Welai chi cyn bo hir.